inilah mesin stretching, penjahitan rumput. Cara kerjanya seperti ini. Dan ini cara kerjanya. Ini ada dua, bisa matiin ini cara kerjanya. Dan hasilnya pun seperti ini. Nah, beda kan? Hasilnya seperti ini. Ini rumput asli, dan ini rumput yang sudah di bit stitching. Perbedaannya cabai hijau. Kita lihat benangnya. Benangnya cara kerjanya benangnya seperti ini. Halus dari rumput sintetis.